Buka lo sunati, tuwango lo sare'ati, tuwewu lo adati, to Hulontalo tambati pilodutuwa lo amanati. Talilo tuwa-tuwango dungo, agama pohutu toyungo, tabiya mola molulungo, to aherati tamba-tambati to u molungo. Talilo ma tiluwango pale, po'oputi'a tuwango lo hale. Talilo ma tilohe lo hulambongo, mosilita mobisala pomake hilawo moyongo. Talilo ma denge-dengenga to tulu, wonu adabu wawu taratibu to batanga ma didulu, ati olo batanga ma moantulu. To duduli woluwo tahuli, wonu duduli lo palepulu, hale po'uwolinga ma delo wolingo lo tutulu. Wonu duduli lo kaca lo huta, to Qur'ani imani po'otihuta. Wonu duduli durian u lami-lamito, elayi napasi debo mola mopulito. To gurasa wawu atupato, mongukuru manusiya ja polanggato, debo pomilohu to tibawa u duta-duta'o lo u'ato. To sayori adelo, po'opiyohu to tawu u molanggelo. To kare lo malu'o, to Eya aib ulanto ma tutu'o, longola to manusiya debo hekaluwariya. To sate lo dagini lo sapi, napusu ja mopiyohu ma tilapi. To sate lo dagini lo batade, kalibi mopiyo ja ubawa wawu ja tayade.